kita lagi menuju sebuah kafe yang jauh di gunung, ada di gunung-gunung ya, di antara 5 gunung itu ada sebuah kafe yang baru buka, udah boom karena interiornya instagramable banget ya guys. Nah, alamat kafe cerita kita ini ada di Jalan Ngablak Grabak Krangean, Ngablak, Magelang, Jawa Tengah. Jadi kita penasaran mau ke sana, kayaknya kok interiornya itu ya unik gitu, terus instagramable, terus view-nya itu juga bagus gitu yo guys, karena kan perjalanan kita ini aja udah melewatin gunung-gunung, sawah-sawah gitu ya, jadi unik gitu. Di antara gunung-gunung di tempat yang jauh tuh ada kafe yang standar kayak di kota-kota besar gitu guys. Terus konsep kafenya ini juga udah kayak di kota-kota besar ya, ada co-working space-nya, wifi-nya juga kenceng buat orang-orang yang entrepreneur, online marketing, digital marketing gitu bisa kerja di tempat ini karena di sini juga ada wifi dan co-working space. Dan view-nya itu bagus banget guys, karena view-nya itu ada di 5 gunung sekaligus, yaitu Merapi, Sindoro, Gunung Sumbing, Gunung Merbabu, Gunung Telomoyo. Dan pengalaman saya waktu ke sana, makanannya itu juga ada western, Chinese, terus ada makanan Indonesia juga ada noodle, ada pizza gitu. Nah, ini menu-menunya itu kayak kafe di kota-kota besar kayak di Jakarta gitu ya guys. Menunya itu ada western tuh kayak chicken cordon bleu, fried dory parmigiana, ada steak, Chinese food juga ada chicken kung pao, ada Indonesia juga, kayak nasi goreng, sop iga gitu juga ada. Terus ada pizza, ada noodle, dan harganya juga lumayan sih guys. Kayak kafe-kafe di kota besar juga. Kopi gitu misalnya ya. Kopi itu kalau misalnya kayak kita di tempat yang jauh banget di sini kan mikirnya kayak di angkringan gitu ya, masih murah, kopi 3.000, tapi di sini enggak guys, di sini tuh udah kayak kafe. Jadi kopi itu harga sekitar 25.000 sampai puluhan gitu ya, karena kopinya juga kopi-kopi ala-ala kafe gitu. Terus tehnya pun juga dia udah kayak chamomile, English breakfast gitu guys, tapi kayak wedang jahe gitu juga ada. Terus kayak tempe mendoan kayak gitu juga masih ada gitu. Makanya guys, kita penasaran mau ke sana. Yuk, let's go. Let's go. Saking semangatnya guys, jadi yang depan pada turun-turun aja, yang di belakang langsung aja pintu ditutup, dikunci, di dalam guys. Kan, bang menang wae kok yo piye ngono yo. Lagi-lagi kan. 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 To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end. Car top, then with car drop down.
ini di Cafe Cerita Kita Magelang. Di pintu masuk kafe, kita mau masuk ke kafe, kita harus bayar tiket dulu guys. Waktu aku kesana masih 25.000. Terus nanti kalau misalnya kita mau ke taman bunga, lewat taman bunga bayar juga 20.000. Halo guys, kita udah ada di Cafe Cerita Kita. Ternyata kalau mau duduk di tempat yang bulat ini itu harus ada minimal ordernya. Kalau yang tengah ini minimal ordernya 600. Kalau yang pinggir 500. Jadi kalau minimal ordernya di bawah 600 nggak boleh duduk di bulatan ini. Jadi di tempat lain. Untuk yang mau dikeco yang mana aja? Tahu, tempe. Di sana dijual. Dikuranginya berapa? Pisang. Ya, yang apa? Yang apa yang mau dikurangi? Pisang, tempe. Dan orderan 600 itu kalau misalnya teman-teman sendiri harus habis ya guys. Soalnya kalau dibungkus, nggak habis dibungkus itu kena cas lagi. Dan kalau kita mau pulangnya lewat taman bunga itu bayar 20.000 lagi. Padahal harusnya kalau kita udah habisnya segitu harusnya fasilitas lewat taman bunga free ya. Tapi kita tetap harus bayar guys. Dan untuk orderan duduk di lokasi ini kan ada minimal ordernya. Dan itu kan kalau nggak habis harusnya juga kalau dibungkus free ya, tapi kalau bungkus kita kena cas buat take away lagi guys. Kalau menunya all you can sit, all you can eat sih oke ya, kalau misalnya nggak habis dibungkus kena cas, tapi ini kan udah kita bayar semuanya. Kenapa kita bungkus harus kena cas lagi buat take away-nya gitu guys. Aturan cebur-ceburin aja ke kantong kresek gitu. Kok ketawa gue jadi lemes ya guys. Ini diantaranya makanan-makanan yang kita pesen. Tuh habisin guys. Daripada dibawa pulang nggak habis, kena cas lagi loh guys. Habisin. Tuh. Kok jadi gini sih gue. Aduh, puyeng. Yuk guys, pulang lewat taman bunga. Taman bunganya seuduk doang sih, nggak luas. Cuman kita lewat sana yuk, udah palang tanggung guys. Bayar, enak aja lu, tahu-tahu. Habis segitu minta gratis. Bayar. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Stand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink Henny by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end. Car top down with car drop on. Nggak apa-apa deh. Kita udah mau pulang. Sudah capek. Cerita kita.
Harus memakai masker. Ditelok kan. Ya, Bebe. Pulang dulu. Car time, been on with car drop, long time, been on with long been in. My car dog, been on with car drop, long time with long been in. Car dog, been on with car, then you not feel the long time, been on with long been in. My car dog, been on with car, then you not feel long time with long been in. Been moving away to the sea for a getaway, car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end. To the sea for a getaway, car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end.